Tikulandire nonse amene mukuonera kanema amene wa Chisomo TV madzulo a tsiku lalero lachisanu pa 22 March mchaka cha 2024. Ndi gawo la nkhani za masewero. Programu imeneyi ndi programu ija ya zampira imene timakhala tikuunikira masewero osiyanasiyana amene akuyendera mdziko muno, komanso timalowa ingakhale maiko akunja. Programu iyi tili pa High Tetracode, ndipo ine ndi man of the match Noel Bowling. Komatu mpulogalamu iyi sikuti ndili ndekha, mwachizolowezi ndimakhala ndi azinzanga amene timakhala tikuthandizana kuwunikira nkhani zimenezi pano pa Chisomo TV. Ndili ndi Coach Sifa Dawa Bamus Umi. Coach, mwaswera bwanji? Ndaswera. Tilinso ndi Dr wa nkhani za masewero amene ndi Peri Mwanjerwa. Peri, uli bwanji? Noel, ndili bwino. Iweyo uli bwanji? Ndili bwinonso. Tithokoze omvera ndamene akutionera onse, talandire. Programu yake ndimene yazampira. Munatsanzika adzukulu kuti ndikupita pakanema. Ndanena kuti lerolo chidegwirikira pamene. Coach Sifa, kunjaku kwatangwanika, kwatangwanika kwambiri. Kwambiri. Kwatangwanika kwambiri. Kwatangwanika kwambiri, akufuna kukaonera Four Nations Tournament, komanso so mawa afuna agamukirenso kuti akamalizise zija zimene ananena kuti lero tingopanga zina ndi zina za Solomuzi, koma kwinaku chisankho. Ma elections, okay, yeah. Kukhala ndi weekend ya busy kwambiri yokoma. Zimenezo ndi zina mwa nkhani zimene tikhale tikuwunikira mpulogalamu ya tsiku lalero, kuti Four Nations Tournament ili mkati, iyamba senior tournament tsiku la Loweruka pa 23, pamene ma juniors, ma under 20 nde awo ayamba kutibulana ndi kupambadzana, makamaka ndithu padzana amene anyamata Amalawi ayamba ulendo wawo ndi chipambano pamwamba pa timu ija ya Zimbabwe 3 kwa 2, ndimene zinatherapo kumene. Komano nkhani zimene lero tikufuna tiunikire kwambiri nkuphatikizapo kuti timu imene ya masewero apagombe ya mdziko muno ya beach soccer, imene ndithu yalephera kufika mu ndime yotsiriza ya chikho cha COSAFA chimene masewero ake akuchitika mdziko lija la South Africa. Izi ndi malingana ndi kuti timu imakumana ndi Morocco. Malawi ngakhale inali tsogola kumwetsa zigoli 4 kwa 1 kuyambiriro, komabe from behind timu ya Morocco inakwanitsa kubweza zigoli zonsezo nkuyamba kutengetsana kwambiri, kuyendetsana chulu chachula, masewero pakutha 9 kwa 6 kukomera Morocco. O ayi, kufa mowawitsa. Ndikuti zatere Malawi ikhale kalimbirana kutsiriza pa namba yachitatu, pamene anyamata amene wa Morocco afika mu ndime yotsiriza. Masewero amenewa analipo mtsiku la lero lino. Beach soccer, Coach Sifa. Ya, ndi zinthu zodandaulitsa, koma ine kutengera ndi mmenenso manyamukidwe amene ananyamukira anyamata aja, ngakhale tinalimbisa mtima kuti psychologically asadandaule dandaule, koma timaziwabe kuti pa game ina iliyonse imakhala kuti is a game of mind. Pamene anachitidwa game mind chifukwa chani? Anene ali mkampu muja ndazizawo amene amaziwa kuti ife pakakhala uyu makola aja amadalirana. Ndiye once kuti unako dropedwa just because kuti pachitika zifukwa za Zifukwa za passport travel, zija. documents. Pamene pachapo ndiye kuti definitely let down inachitika, koma anyamata aja sanazitengere zimenezo. Anaonekabe kuti timu anayikabe, koma bebe ukakhala ground mani kukumbukirabe kuti komati ukapanda ujayo sikumandizi umabalalikabe. Koma anyamata aja anayesesa kufika semifinals. Ayesetsa. Ndikunena kuti ineyo Komanso Morocco ainatangwanikitsa kuonekera kuti Morocco ndi timu Morocco Morocco Africa. Morocco ndi chani, Saudi Arabia, Saudi Arabia. matimu Ndi oti achita kupangidwa magesi magesi anangopangidwa invite. Kwawoko ndikuti anayamba kalekale zimene zija, komanso nthaka yawo ndi yamichenga. Ndiye mipira imene ijaso kuti ndi yachilendo. Eha, ndikuzoona ndi leo anazolowera, ndiye tikoza kuvomeza kuti Morocco yatimenya, ujeniso cha Saudi Arabia yataniso Yatimenya. Koma azatu amene tikukosa Koma azathu amene tili nawo kuno ku Southern Africa amene nthaka alibe nafe mawu, alibe nafe mawu. Tikapeza mchenga, timakapeza ku nyanja amene kuti tinati koma azathu amchenga kale umaiko awo anakhala natemeze. Okay, chabwino, ndipita kwa Peri Mwanjere. Ya, kuyamba tayamikira anyamata ntchito agwira. Tinene musanama pano tinakamba kunena kuti ndi timu imene ku Milambe amanena kuti anyamata amene ndikuadalira kulibeko, andikayikitsa mapasipoti sidatheke, komabe tinalimbikitsa kunena kuti iya, iweyo pita kumeneko kagwire ntchito, kagwire ntchito ndi squad imene uli nayo, ikhulupirire. So kuzaona kuti kukafika ma semifinal sizophweka. It's not that bad. Anyamata agwira Anayesetsa. ntchito, agwira ntchito. Zimenezo ndizokhudzana ndi masewero a pagombe. Masewero amenewa ndi beach soccer, mpikisano wa Hollywoodbets COSAFA umene ndithu uli mkati mdziko la South Africa. Masewero amene achitika mtsiku lalero kuti Malawi yagonja ndi timu ya Morocco. Masewero amene analovuta kwambiri, Malawi inayesetsa, Morocco inachitobwera from behind. Kupita mu nkhani yotsatira, masewero tikadali mdziko la South Africa. Kumeneku ndithu kuli maseweronso aja a under 21 wamanja, netball, world. Cup qualifiers, ndipo mtsiku la dzulo Malawi lero kutibulapo timu imene ya Zambia 54 baskets to 35. Izizi zikudza anyamata amenewa a timu ya Malawi atagonja, akuchoka kugonja ndi timu ya South Africa. Patakuti tsiku ndimene tsopano pa Zambia neno kuti pade paere, koma iwe baneba sitilola, ndi tadyamo mwa Zambia. Pali chili chiyembekezo kuti timu ya Malawi ikhoza kufika mu ndime yotsatira ya mpikisano umene ndi kudzipezera malo ku chikho cha maiko onse pa dziko lapansi. Mpikisano umenewo ndi wa under 21, Coach Sifa. Congratulations asikanawa. Why congratulations? Ngakhalebe tikwanga titathira pa number 2. Congratulations chifukwa muone kunoko mpira unasokonekera wa netball. Kutengera ndi namu ina abwera mpira Zambia sana Zinasokonekera pang'ono. Nde kutengera ndimene makhowa apacha atenga achisikana anyuwani under 21 oti ma under awo kuno kuti nalibe. Therefore first time kupita ku competition ngati iyi, ndikukapezeka kuti mpaka na kumene kucha kwa akwapula matimu yacha sona ankhalakala achina South Africa anakangala atipezera chifukwa tiona ankhalakala anayamba kalekale. Ife timu jatachita kuipanga assemble kumene ya chisungu ana under 21 ichi. Nde kutengera kuti muone machina amene asusaje, ndikuti amamenya za makhwala zomwezi. Kusido mpaka anapanga sport kuchoka pa za makhwalazi kutenga amafiko sanatenya pamene akuntenga kuti akuntenga ku national team ya under 21, kusonza kuti ndi munthu oti alibe experience, koma popanda experience kusonza alibe experience, koma Kwawo iye, I think ndi yachiwiri Yoziwa, ku national team. Yeah, ndiyo yachiwiri chifukwa inayo anampanga abuse, anamwitana ku yaikulu, anamwitana ku yaikulu kuti akazikaphunzira. Ndezi zimene waphunzira ku yaikulu kuja wakapezeka experience kuti imene zimene apa baza matimu, chifukwa matimu ambiri, maplayer ambiri aja anaita ndo ku timu yaikulu. Ndesono apa pobwera tournament yawo ya under 21 zandisangalatsa. Aonetsa. Aonetsa kuti Aonetsa. tinapita kulikulu, ngakhale tamenya game imodzi, amati aonetsa kuti Zikupereka chilimbikitso kuti mwina achina Mwayi Kumwenda, achina Toera Vinkhumbo, achina Joana Kachilika ndene otero mtsogolo mwakhoza kutulukaso, kudzambatukaso. Sinangawawa tidayena kuti adakula, pamene pakufunika ena kuti apange cover masewero athu amene timadziwira paja. Timu iyi yamanja imachita bwino kwambiri ndi imene ikuchitira ku mpikisano umenewo. Mwanjira pali chiyembekezo. Tisapase pressure, tapase 2 years kuti tibwerere pamalo pake. Simumati lero yayi. No. Pali chiyembekezo. Yes, chiyembekezo chilipo. Nakamba kuti developmental chachikulu chake chimafuna kuti tione kuti kodi kutsogolo kuno tidzakhala ndi timu yolozeka. So tiona kuti mmene tapangira kumene ku South Africa, so zakuti tsogolo likuoneka kuti amene akukula achi achina Mwawi, achina Nsusa amene tikuatchula pano, akutenga malo awo. Nde tiyamikire kuti ilipo relay kuti akatha uyu tibwera apa. Ndi tapatse 2 years kuti tikhale tikumba timu yathu, koma in 3 years time tikhale ndi timu ya senior, koma ili timu yabwinobwino. Okay, nkutheka mukutsegula umene kanema nonse amene mukuonera Chisomo TV, tikulandireni. Tili programu ya nkhani za masewero. Programu imeneyi ndi ya zampira. Tili pa High Tetracod, ndili ndi Coach Sifa komanso Dr Pen Mwanjera. Tawunikirapo nkhani yokhudzana ndi beach soccer, mmene kuti timu ya Malawi yagonja ndi timu ya Morocco, yapita kufika mu ndime yotsiriza, yagonja mu ndime ya semifinal. Komanso tawunikira zokhudzana ndi masewero amenewa amanja asungwana, netball, kuti kodi tsogolo lilipo. So akuluakulu apa, Coach Sifa komanso Dr Pen Mwanjera, Dr zampira, atsindika kuti tsogolo ku timu iyi ya under 21 ikutipatsa masomphenya kuti kutsogolo kuno tikhoza kukhala ndi timu ya fuko yayikulu koma yabwino kwambiri. Kupitirira, timu ya mpira wa miyendo ya dziko lino, senior team, mtsiku limeneli lamawa ili ndi ntchito kuti igwire loweruka lino, pamene ikhale kukumana ndi timu ya Kenya mu mpikisano umeneyo, mpikisano wa Four Nations Tournament. Apa nkutsata kuti mpikisano umenewu udayamba Lachiwiri, pamene timu ya Malawi yaying'ono ya under 20 idagonjetsa timu ya Zimbabwe 2 makamaka 3 kwa 2. Now masewero amenewa akupitirira kuti kwa akuluakuluku kuyamba ndi mtsiku limeneli ndithu lamawa pa Bingu National Stadium. Under 20 akusewera ku Silver, koma ma senior teams akhala akusewera pa Bingu National Stadium. Anayitana president wa dziko lino Dr Lazarus Chakwera tsiku Lachinayi, kumene anakonzera chakudya cha mgonero maiko onse anayi, matimu akuluakulu amene akutenga nawo gawo, Kenya, Malawi, Zimbabwe komanso Zambia. Anakonzera chakudya cha mgonero kumene amawalimbikitsa. Tinamvapo awo nduna zamasewero achizi Mkandawire kuyankhulapo, Fleetwood ya president wa dziko wa bungwe loyendetsa masewero la Football Association of Malawi, FAM, kuyamikira zimene anachita mtsogoleri wa dziko lino, kuti izi zawachita motivate ndi kuwalimbikitsa anyamatawa, pamene mtsogoleri wa dziko lino anena kuti mu mpira muli kuthekera kuyanjanitsa komanso kupititsa patsogolo mtendere ndi umodzi pa dziko lino lapansi. Nawo. Nkhondo ni ground, Malawi versus Kenya. Masewera amenewa aliko mtsiku limeneli la mawa, Zimbabwe ndi Zambia. Tiyambe ndi Dr. Perry Mwanjera. Poyamba tiyamikire mtsogoleri wa dziko lino, wayankhula fundo yabwino kuti ngati kumapezeka ubale ndiye ndi kumpira. So anayika matimu pamodzi kuwalimbikitsa kuti mwakulira kuno ndi za ubale. Chimenecho chinthu chofunikira kwambiri. Kupita pa ground, Zimbabwe ndi Zambia, awawa amaonerana nkodi. Usayiwale kuti Zambia inapanga qualify, inali ku AFCON kuchako, yapanga perform bwino, atenga timu yonse. Usayiwale kuti sizoyesereranso izizi, atenga timu imene iwowo adziwa kuti iwathandiza, imene inali ku AFCON kucha, abwera nayo kunoko. Chimodzimodzi Zimbabwe atenganso timu yawo yamphamvu, ndikuti mawali kukhala mpira wamphamvu kwambiri. Chimodzimodzi kabwera ku Flames, ukuku ndi tukamba kuti tabweza ma professional anyuwani amene sidaone kwa ina kumwendaja. Tifuna taone ifeyo tsiku la mawa kuti angubwera zaononga misonkho kapena ndi ma players oti tiyambe kuadalira. Ndi mabedi timpase ntchito nena kuti ma players awawa achilendowa awapase game, apase game time, asewere, talundule kuti inuyo musadzabwerenso kapena muzibwerabwera. Chifukwa chani? Akuoneka kuti ntakhulupirira after ma scout aja akayendayenda nkwasokola, ndi kwasokola kutalitali, abwere kuno azidzaonerera, si chinthu chabwino. Ndimaona ngati first game apase mpata, kenako tiyambe kuwaona kuti awawa si ma players abwino kapena ndi abwino azibwerabwera. Kungokamba za game kupita kuti ana aja ayambitsa kupambana pa nyumba, apereka chilimbikitso kuti nanunso akuluakulu mutha kupambana, ife takuyambitsirani. So atengere chitsanzo amene wapangira Bobo, ndilinso mabedi naye mtima mupwereke kuti ana ayamba kupambana pa nyumba, ndi ife tilephererani kupita kuti game yamawa titha kuwina ndi Kenya. Okay, tipite kwa Coach Sifa. Ya, zabwino kwambiri mama kabwaitana kwa president kwapanga motivate, kwalandiza muziko anthu obwera aja kukhala malo amodzi, kwapangira mgonero. Zabwino kwambiri, congratulations abwana. Zimene ndizofunikira kuti apapa kumpira lo FIFA ucheni president ananena kuti pofunika ndithu FA, Football Association, izigwirizananso ndi chani, ruling government, chifukwa kuti mpira kuti uyende bwino umafuna kuti amene akulamula muzikomo uzitani, uzigwirizana. Apa zikusonyeza kuti kaubale kachakamba kutani, kuyenda, chifukwa ngati FAM yakoza tournament imeneja, auchenaja aboma sanangoziwa kuti angokoza okha yayo, koma imene is funded by FIFA iyi tournament. Then unausa zimene apanga president, apanga zoti apanga sure kuti zimene akalankhula president a FIFA, ifeyo ndi pamene ndi mwanayu tikugwirizana naye ndi field hiyayo, apapa ndi kuti tiyendera limodzi. Apa zasoseza kuti alandira, koma come pa ground za ndisangalasa kwambiri ana under 20. For the first time tinalibe under 20 complete ku Malawi, atawina despite kuti kuwina amono ma errors sangalepere, muli ziwiri zambiri zitatu zoti zikonzedwe. Okay, Bobo apanga ndi mabwino, eh? Pinge. Ya, kupangidwa timu yabwino kwambiri, komanso so tinalankhula pompanoso pa zampira pompano kuti of course aitana under 20, koma under 20 yo aitana ma player abwino inde, koma ngasipoti kuyamba kumene ndi chifukwa aitana mukhala kuti achita kutomwatomwa maklabu oziwika. Koma mu maklabu oziwikamo pali ma player so ena abe osalephera amene anasiya. Komanso tena akamba zoti achimwene ana akamba zoti ngati ku senior team kuja kuti ma player ena akuti anangopita kumene kuchako, oti amangokhala pachane pa bench, sakhala pamene main last ujeni, mu first 11 kusapezeka. Nthawi iyi pamene apa kupezeka manda amayenera amene aja abwere, muone mmene apangira a netball anabweresa ana aja ku senior, koma chifukwa pabwera tournament yawo abweza kaye kuti mwangosukusula, tiye kusukusula mumasukulu akaoneseni anzanu ana anu. Ndeti ana amene amakhala pa bench aja akanayika ukukuku kukhala ngati chani, ngati achina Mapemba, kuli achina Salima aja, kuli mafana ambiri ang'ono ang'ono kumene kuja akanakhala kwa 20, kuchifana 23 tilibe. Ndiye tinanena kuti komanso pali ma player ena amene asiyidwa, achimwene ananena zimenezo. Ndiye pali ma player amene asiyidwa ngati achina Severe oti ku national team yaikulu samayitana, komanso so under 20 tilibe, under 23, under 20 so sanayitaneso. Ndiye zikudabwisa kuti sono apa ana awo ndeti ayika pati pomafuna kuwatukula, ayika pati? Koma mwina anakhala ngati atimvera program yathu imene tikadandaulira kuti achina Salima amaene abwere ngakhale sanabwere eti, achina Mapemba eti sanabwere, ana aku reserve aja, ena aku academy aja ali ku senior aja ngakhale sanabwere. Koma mwina pokhala ponena kuti sono ma player ena ake asiya, ma upcoming player abwino koma asiya, koma sono kuti senior sakupezeka, kwana 20 sakutani, sakupezeka. Ali pati? Ali pati? Tsogolo lawo lili Ndiye kuti pati? abasi achingika. Ndiye tinangoona kuti mwina atamva, mwina anamvera program ya ife, atamva kuti anationera pakatema pathu, anapezeka kuti within 2 days anaitana sani Emmanuel Severe, Severe. Severe Severe wapulutsa ucha. wakapezeka kuti power. So kuti pali ma player ake akufunika ndithu akhale kumene kuja, satengere kuti akumenya maklabu akulu akulu. Samatenge kuti ana amene akumenya timatimu tating'onoting'ono ndiye akuyenera kukamenya ana 20, aa. Olo wamkulu akumenya senior team, akumenya matimu a Super League, koma ngati ali wa zaka zimenezozo abwera akamenye. Chabwino, okay, tipite mu nkhani yotsiriza, zisankho za bungwe limene la Super League of Malawi, SULOM. Mpando odziwika bwino ndi umodzi umene ndi wa president, komanso pali mpando wina umene akhala kusankha anthu atatu akupikisana ameneko wa committee member. Pa president pa ndi Colonel Gilbert, makamaka Gilbert Mitawa, amene ali acting president. Adakhala interim president osaleta kuti Fleetwood Haiya amene anali president anasankhidwa kuti akatumikire kubungwe la Football Association of Malawi, FAM, ngati president. Malo mwake udindo wawo unali vacant by default. Vice awo amene anali Amitawa anatenga udindo umenewo wa upresident. Ndipo ku AGM, annual general meeting ya bungwe la Super League of Malawi, SULOM, anakana kuvomereza kuti Mitawa angotenga mpando umenewo by default, koma m'malo mwake nthumwi zina zakusonkhanawo zinapempha kuti pachitikenso zisankho. Kunayenda process ya ma nominations. Zadziwike kuti Colonel Mitawa wapeza ma nominations 15, timu imodzi yokha kuveka kwake kuti Mighty Mukuru Wanderers nimene sidapereke nomination. Zisankho ziliko pa 30 March. Ya, zisankho zilipo pa 30 March, koma izi zitu si zisankho. Zisankho zinachitika kale. Zinachitika kale. Pamene ankalowa onse, ankavotera maudindo onse pa president, vice president, treasurer, GS, whatever, ma members. Koma Koma apa tinangofuna tingofira gap Gap, imene wasuntha president. Ndi chisankho biko, eh? Eh, ndi chisankho. Koma Koma chimene chongofira maudindo kuche. Ndi chisankho, koma just Extraordinary. posatira constitution. Ndi chisankho, koma anthu poona kuti president wasuntha, wapita malo ena, kumene wapita kuja sanamwalire iya, koma wapita ukayendesanso za mpira. Za mpira, eh. Ineyo, ifenso mwa munonso mwina amati ngapapa ifeyo tikanema uyu, for sure anthu akumati Akagwiritsana kwambiri. Kwambiri, chifukwa ife tinadadala kuti chisankho chinachitika, anthu uyu anthu awa anavomeza kuti uyu akhale vice president, uyu president, Haiya president, mati awa akhale president. So ngati anavomereza, kusema kuti uyu ndi rim and tire kapena tube and tire, ngakhale magalimoto amasowa ndi tubeless, ndi rim and chani and tire. So kuti anthu awa pali mgwirizano woti Adasankha limodzi. Asankha ilimene kuti ayendesa limodzi. So mno ngati una wapita ku FAM, akuyenera kuti una asuntha apite uku, akakhale pa president, pa vice pamene tisankhe. Chifukwa chani? Uyuyu tikufuna ku FAM kusakhale ngati kundale kumpira, kusakhale kundale ngati kuti ku parliament komasusana, ma MP osusa ndi otani, ayi, koma kukhale kuti tizivomerezana kuti manifesto amene anali ku SULOM ndi amene wapita kucheneja. Mulungu ativomereza pamene paja wapita ku FAM uja kuti zampira za Chinthu chawo ndi chimodzi. Ziyenderere Chawo ndi limodzi. amodzi. Ndinena kuti matimu Chimene kunena ncho Chifukwa kwambiri. ndikana kuti matimu mungopitiriza yemweyo, chifukwa iye uyu ndi relationship ndi FAM president. Imodzi timu Koma timu imodzi inakana, koma paja pamakakamiza kuti ate matimu atatu anakana. Koma ife pa research yathu, ife pa Zampira TV yathu ya Chisomo, tinapanga research kuti ndi timu imodzi. Imodzi. Koma sitikafuna kuyichula, tikafuna apange confirm okha achani Okha, achene a SULOM. Ndiye ife tikazwa kuti ndi Wanderers. Ndiye Wanderers ija ikuoneka kuti inkafuna ibwerese munthu wawo amenenso analuzaso muchitisa manyazi komwe kuti tiyasomba. Koma sono kuona kuti azawa jama Matimu aja onse 15 amene nomination nawonso anapanga research, anaona tikangopanga manyazi. Sana Ndiye anaona kuti tisapereke nomination. Koma apa Pachitulende kuti palibenso zisankho. Tinaona kuti panalibe chisankho, tinanena kale muno palibe chisankho, koma tifuna kufika ma gap yetu. Ndiye kuti panopo amene apikisane ndi ukhawo mwina kwa Daudi. Committee member, Komanso zimene tinanena kuti mwina kupikisana apikisane uku, komanso anthu ake achokere mwacha matimu, chifukwa zinthu za Super League Za Super League. asalowelera anthu amene amapangira ku Super League kuti amene ku FAM kuti kongo tokuchoka munthu oti amayendesa za mpira koma sali ku timu iliyonse kubwera. Koma ku SULOM tifuna matimu azidandaula zimene zili ku timu kwawo, azalangulira matimu. Okay, fine. Tiombe kona ni mwanjira. Congratulations, Gilbert Mitawa. Mitawa, In wa advance. Defense Force, Yes. Congratulations for being the leader, na president wa SULOM. I understand zinthu zikazikuyenda bwino, chifukwa kuti akudziwa kale mmene anapangira ndi Haiya, sangasinthe zochita, ayendera momwe muchamo. Chachiwiri, kumpando umene wa umembala kupita kuti ndiye kukhalika ntchito pang'ono, chifukwa kuti kukhala mavoti kumeneko, sakupita mophweka ya. Ndiye kumeneko tingoonetsa kuti apange zinthu zawo mwadongosolo. Sitikufuna tione kuti wina akulowa chifukwa wakonderedwa, koma zikhale m'malo mwake. Chomalizira kwenikweni, pali vacant ina, ndiye kuti pamene tikamba kuti Mitawa wapita pa president, ndiye tapanga create another gap imene ili pa vice president. So maona ngati kuti achedwesa chabe iwo anayenerabe apangero arrange kuti pamene akuti wapanga za president akhalenso kuti akuyang'ana kuti pali gap ina ya vice president. Lero bwetu kamba kuti pali mpata kuti akusankha vice president komanso akusankha president ndi member mmodzi, koma apata kupa gap ya vice pamene tikutenga Mitawa kumupititsa pamwamba. So next time ndikuti adzakhala kukonza malo amenewo, komabe tayamikire kuti atsata malamulo. Apa tapyeda ndi kusesa nkhani zimene tinakutengerani mpulogalamu ya lero ya Zampira pano pa Chisomo. TV. Tatambasula nkhani zingapo momveka bwino. Ndithokoze Coach Sifa kuti ndali limodzi mtsiku lalero program iyi. Thokoze bwana, thokoze somvera kuti anali pamenepo awo ndikutimvera ndikutionera komwe pa TV yathu kuti zomwe tinabweresera zokomakoma. Tiye ndikakumane ku chisankho kumene kuli ku formality ndi ku tournament. After ku chisankho tikapita ku tournament, Four Nation Tournament, tikapase morale mu Malawi, tikalipire kumeneko, tikapase morale Malawi kuti tife ma host titenge zinthuzi. Ndithokoze kwambiri Coach Sifa, amakamaka Dr. Pen Mwanja ndinali limodzi. Tithokozenso amene amationera. Congratulation kwa anyamata athu, ngakhale mwagonja koma ntchito mwagwira ku beach soccer. Ma Queens ang'onoang'ono, limbikirani, tikumane mawa pa Bingu ndi Senior Flames. Tatsiriza motero. Pa kamera panali Shilai Phiri, ine ni man of the match Noel Bowlent. Tithokoze kwambiri kuti mwayitsata mwachidwi programu iyi amene mukuonera pa Facebook Live Chisomo Radio Station. Zikomo kwambiri, pirizani kuonera mapulogalamu otsatira pompano pa CTV. Bye bye for now.